IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Dinillaw ni Sangguniang Panlunsod Member Attorney Jason Perera, Dinillawna a Panagresponde dagiti kameng ti Philippine National Police kalpasan iti maysa nga aksidente ang nakairamanan ti Konsehal iti Primo Lazaro Street iti syudad ti Lawag iti Calabes. Segun kina Attorney Perera, alas 12 iti tenga ti Rabii iti tinawagan nati hotline ti PNP Lawag tapno ipakaammo ti insidente ken mangkid daw iti dagos sa tulong. Inayon na ang makita iti kollags na timawag isuna iti hotline ti PNP ken ni Police Senior Master Sergeant Eric Bumagat gaputa saan na mauray dagiti umuna responder iti lugar ti aksidente. May naigiti daytoy inbatad ti Konsehal nga agarup sa nga 15 a minutos sakbay asimangpet dagiti maseknan nga otoridad. Iso nang tedken kuana iti pakaseknan may panggap ti kinapartak ti emergency response iti syudad ti Lawag. Whether it is 10 minutes or 15 minutes, akit the fact remains hanggang na-comply with the 5-minute nga response period ti PNP. But let me state, apay 15 minutes ti inbagak. Na dong parak ti 12 o'clock, I just presented to each one of you earlier DJ cellphone ko, iPhone ti cellphone ko. Ada oras ije nga ti mawagak. 7720 to 01 naka-indicate ije mano nga seconds. Tinawagak ti 12 o'clock idin. Then ti mawagak manen ti several minutes. Ti mawagak ako man mauray ko ije Lawag City Police Station. Then, tinawagak ni Apo Bumagat, nakita man di cellphone ko, around 12:04. So, 12:04, di timawagak, akit, around 12:15, and idi umay ni kapulisan tayo, hindi umuna nga kapulisan na nga nakabisikleta. So, technically, from my first call until the arrival of the first police officer on bike, akit 15 minutes din na palabas. So, my concern now, apay nagbayag ti police response. Kaya nagpakilala pa iti mawagak. Sentro pa iti nakapasamakan na sentro lang italang pitchay. So, no damat matayin every minute, every second, count latta ko ma, every second counts latta ko ma. So that is my concern now. Dapat alis to kumamit tayo, police response tayo. Kamaudyanan na kinid daw na Attorney Perera ti panakapasaya at ti sistema ti panagresponde dagiti otoridad kadagiti emergency tapno masigurado ti napardas apan ang tulong ken kinatalged dagiti umili. Para iti IFM News, Idol Rin Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.